Асессиа аилатәара аартуа ажәлар реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа шхадоу аҳәынҭқарразы. Исҭахым уи ала алагара, аха шәеизара азыҳәан шәаабахьоу асессиа ҳалагоит, аусура ҳалагоит. Ҳаиԥхьытта абыржәы ицәгьаԥсышьала ҳҭыԥаҿ ҳааит. Ҟашәымҵан, иҟалозар, уи ҟашәымҵан. Ара асасцәа ауп, ара ажурналистцәа ауп, иааҳаԥхьаз ауп, арҭ рааишьа шыҟоу ауп, русушьа шыҟоу ҳәа ҳзырҳәо иҟашәымҵан, иауазар. Адепутат Алхас Џьынџьал ажәалагала ҟаиҵеит ареспублика ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа азҵаара иалацәажәарц азы. Иӡбан ари азҵаара асессиа анҵәамҭазы иахәаԥшырц. Адепутатцәа аҩбатәи, ахԥатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла аамҭала аус зымуа амедико-социалтә експертиза рахыжьразы уаанӡатәи ақәҵара аԥсахрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәан шьҭарнахыс ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара иахылаԥшуеит аиҳабыра реилазаара. Асессиа аилатәараҿы иалацәажәеит ҳазҭоу ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит, иалагалатәу аԥсахрақәа рышьҭахь аҳәынҭқарратә биуџьет адефицит ишартәоу миллиардки 283 миллион мааҭ, иааидкылан ареспубликатә биуџьет 8 миллиардки 387 миллион мааҭ ҟалоит. Ареспубликатә биуџьет ахарџь акәзар, иазгәаҭоуп 10 миллиардки 821 миллион мааҭ. Убри аан иҳәан, Аԥсны ареспубликатә биуџьет сынтәа иаиуз ахашәала иабзоураны Аҟәа ақалақь ахадара ишырзоужьыз 15 миллион мааҭ, Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа 10-10 миллион, Тҟәарчали Гәылрыԥшьи 5-5 миллион мааҭ. Сынтәа Гагра араион ахадара ирыбзоураны ироуз ахашәала маҷӡам. Убасҵәҟьа иҟоуп Аҟәа араион аҿгьы. Абиуџьет азакәан апроект ианалацәажәоз адепутатцәа азҵаауан сынтәа аҭыԥ змаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны иҟаз аԥхасҭазы ауааԥсыра аԥара рзыршәахьоу, ирзырымшәахьоу. Убри аан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит, ари ахҭыс азы Москваҟа ашәҟәы шдәықәырҵаз. Иара иажәақәа рыла, Урыстәыла аиҳабыра ари азҵаара иахәаԥшраны иҟоуп. Иааидкыланы аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ирызшәатәуп 227 миллион мааҭ. Асессиа аилатәараҿы Натали Смырԥҳа аргыларатә усбарҭақәа ирықәуп 90 миллион мааҭ ауал архынҳәразы арбитражтә усбарҭа иаднакылаз ақәҵара иашам ҳәа азылҳәеит. Лареи егьырҭ адепутатцәа џьоукы ражәақәа рыла, ари аԥара асоциалтә ҵак змоу ахырхарҭақәа рышҟа идәықәҵазар еиҳа еиӷьын. Владимир Делба уи аҭакс иҳәеит, ари ауал аҟнытә 30-40 процент аԥара атәанчахәтәы фонд ашҟа ишдәықәҵахо. Аминистр атәыла ахада ирезерв фонд азҵаара далацәажәо иазгәеиҭеит, Очамчыра араион ақыҭақәа фба рҿы иҟарҵо аӡымҩангагақәа рзы аԥара афонд аҟнытә ишдәықәҵахо. Иара убасгьы ари афонд абзоура алоуп Анхәа ақыҭан изҿу аусурақәа зламҩаԥырго. Аҵыхәтәаны адепутатцәа аҩбатәи, ахԥатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ареспубликатә биуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа ишьақәдырӷәӷәеит атәанчахәтәы фонд абиуџьет. Сынтәа иаҳшәоит ҳхала, ԥшьымз, хәымз ҵоит ушьҭа, ҳхала адотациақәа иҳауран иҟаз 150 миллион рызегьы иҳаухьеит, инаҳхеит. Уажәы 20 иаҳзацшәҵоит маианӡа, убри аахижьҭеи абри ԥшьымз, ахәбатәи амз дотациада ҳахала ишҳалшо ала иаҳшәоит абас. Ишыжәбо еиԥш, мызкы ҳагхан иаҳшәоит. Уашьҭаӡа, нас, абри ҵыԥхтәи иаҿаҳарԥшыр, 146 миллион абри амз аҟынтәи ҵыԥх еиҳа еиҳаны сынтәа иааихьеит аԥара атәанчахә фонд ашҟа. Аха уи иааит ҳаҳәоит, аха ара нагрузка ҳзышьҭоу иара иаҳшәараны иҟоугьы 100 миллионк аҟынӡа инеит. Убри азын есымша абри адоплата заҳҭо иацлоит. Ҵыԥх аасҭа акырӡа сынтәа еиӷьуп аҭагылазаашьа. Ус анакәха, ҽазнык сшәызҵаауеит, абри нас ҵас ишәаҳҭаз, абиуџьет анҳадаҳкылоз, аурыс апенсиа атәанчахәы змоу, аԥсуаа ртәанчахәы иацаҳҵаз, убри шәзынагӡо, шәзынамӡо, иааԥҵәаны ишәҳәозар? Иааԥҵәаны иуҳәозар, ҳа ҳхала абри аԥхьатәи амзқәа ашықәс аналаго, исаҳдыруа еиԥш, уа иааиуа, ирҭанагало аԥара зынӡа имаҷуп. Абри ианвар амз ԥсшьарамшқәа рацәоуп. Убри ҳа ҳҿы, нас, иара абиуџьет ианԥшуа иаразнак иубарҭоуп. Хымз, ԥшьымз, хәымз рҟынӡа уа, нас, уажә абри ауалфахәы абиуџьет аҿы аус зуа иацлоит, уи ҳахәоит, ҳа ҳгәы иаанагоит. Нас ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит абри минимальная заработная плата ҳзыхьчо 5000 ыҟоуп уажәы аорганизациақәа рҿы. Убри, нас, Џьансыхә Едуард-иԥа егьыс иацәажәон, убас алагала ҳаԥхьаҟа иҟалараны иҟоу иацҵатәуп. Убри аныҟала нахыс, нас, 6000 мааҭ, 7000 ҳәа абас ианызҵо, зарплата маҷны ианызҵо, аха иара иашаҵәҟьаны 20 зауо, 25 зауо, убригьы хәыҷык иацлап ҳәа ҳгәы иаанагоит. зегьы ааидҵаны, нас ишысҳәо еиԥш, абри аԥхьатәи амзқәа рҟынӡа уи зегьы ҳа ҳхала ҳамчала ишахәҭоу иаҳшәоит ҳәа сзыҳәаӡом. Асессиа аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан аконтрольтә палатеи ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра злоу аусбарҭеи рбиуџьетқәа. Адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз рзы азакәан апроект аус адулара аԥара азоужьразы. Апарламент аҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.